Khali 2 minutes Isor la kotha hunibole toh time dibole paribo la viewers khan. Alak te toh moikhan bishi time bilai thake. So, sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase. Kun manu para moi laga life te, moi laga family te miracle ekbar bi happen hua nai. Miracle koile toh asurit, manu para kuribole napara, bhabana nakura, etu Isor para kuri dia laga miracle koi tu na, asurit ola na. Toh bishi manu para moi laga life te asurit bi nohoi, happen, miracle bi happen nohoi, eninka bi bishi bhabna kuri thakibo pare. Etu khan karne, etu aji la video etu khan karne ase. Miracle toh ki ase koile toh manu para bi kuribole napare, etu ke koi miracle. Toh apuni moi sas toh koile manu para dibole napare, doctor scientist para bi sas toh dibole napare, aru kun para di ase, etu Isor para di ase. Etu matlab apuni moi miracle laga life te thaki ase. Aru apuni moi laga jiwan toh koile manu para dibo napare, alak para dibo napare, hoile Isor para he jiwan toh dibole pari ase. Etu matlab apuni moi miracle life te ase. Etu para Isor ke thanks dibo lage. Bible te saise koile miracle bisari kena bera manu bishi dikhi ase. Sukur anda manu khan, suku dikhibole mon jai, miracle lobole mon jai, jiwan pabole mon jai, hat bhal hobole mon jai, thing bhal hobole mon jai, miracle bisara bishi dikhi ase na. Etu para apuni moi laga jiwan toh koile sas aru jiwan thaka, apuni sukur sabole para, kan hunibole para, kotha kobole para, hat thing hilibole para, etu sob toh koile every day and every hour, every second apuni moi toh koile miracle laga life te thaki ase. Etu para Isor ke thanks dibo lage. Ketia New Testament te sabo, 10 jon manu leprosy bimar thakise, Jisu para miracle kurise, hoile bi 10 jon para ekjon he return ahi kena Jisu ke thank you kurise de. Etu time te Jisu para apuna 10 jon ke bhal kura toh no jon toh kote ase koina Jisu para etu hudise. Etu karne ami khan miracle life te Jisu para rakhi ase, aru moikhan Isor logote hodai thanks dibo lage, aru Isor etu thanks dia toh rukhi thake koina etu koi di ase. Aji para apuni moi hodai miracle laga life te thaki ase koina etu koi di ase. So Jisu ke thanks dibo moikhan sob. Thank you, God bless you, see you in the next video, bye bye.